Понятие жизни тогда вдвойне росло. Мы дома сидели, знали, какой самолет летит по звуку. Мистер Шмидт или другой, или наш кукурузник. Мы дома сидя, знали, какой самолет откуда. В Ишуне сидите дома? Сидим и... дома и знаем, какой самолет летит. В самом Ишуне жили или там в районе Ишунском? Мы жили, когда война была, мы жили Акшихский район, деревня Семен. А, Семен. А сейчас она сохранилась, эта сейчас деревня? эта деревня стерта с лица земли. Угу. Вот. Я же насчет 18 мая живу, у меня стих же есть. Угу, Вы да, слышали да, когда? да, да. Я читал его. Вы как-то читали, но я не, не помню, напомните. А вы помните? Я помню, но прочитайте еще раз. 18 mayıs 44 senesi. Aqşam boldı, ağa-qardaşlar, aş aşadıq, aşıq oynadıq, qartanamızdan masal eşitip, cıllı töşekke kirip yattıq. Erte tañda qapımıznı parlağanday etip, taqıldatıp urdılar, cılaşıp, qorqıp yandıq. Anam qorqıp cıla, Vay balalarım, qaytıp keldi ana mıyıqsızlar, lemseler, dedi. Yuvurıp bardı qapığa, qapını açsa ne kördi? Qarşında tura qızıl pagonlı soldat, qolunda avtomat, onı anamnı köksüne tirep, tez çıq al balalarıñnı dep quvıp çıqtı bizni evimizden. Yalanğayaq calanbaş, cılata-cılata alıp bardı bizni köyni ortasına. Kil töbeniñ yanına, anda ise cılaşıp köyni halqı, er biri, er bir analar balalarını quçaqlap cılaşalar. Köyde ise köpekler, ya pomnü, köpekler ılıylar, day bati qız, köpekler ılıylar, mallar öküreler, predstavlâyete, ço tvorilsâ? Köpekler pişirsin bile, mallar. Ana keldi, yarıq dünyanıñ qıyameti. Yüzlep kişiler cılaşalar, köpek, mallar uluylar, öküreler. Böyle şey dünyada, tarihta birinci sefer boladır. Nacip baba. Yaşı ekenler, aytalar, keldi bizni başımızğa çıfıtlarnı taqdiri, olarnı mıyıqsızlar, lemseler qurdılar, bizlerni ise quracaq bolar. Nikto ne znayet, atacaqlar dep oylaylar, birev rus tilini birev añlamay, rus tilini birev bilmey, köy yeri. Tañ attı, kün çıqtı, bir yaqtan sasıq qoñuzlarğa uşap keldi maşinalar. Yüklediler bizlerni mal kibi ve soldat avtomatıman yanımızğa çıqtı. Alıp bardılar bir yerge, anda zerin şaşıp, Pışqırıp, quturğan qaşqırğa uşap, parovozlar vagonlarnı tirkep turalar. Yüklediler bizlerni mal taşığan vagonlarğa, onı ne qapısı, ne penceresi bar. Şaqırdatıp yaptılar azbar qapısına uşağan qapını, başlarınday kırt astılar. Ajdağı cılanlarğa, cılanlarday bolıp, ketti sostavlar Temir yollarğa oralıp, biri Uralnıñ suvuqlarına, biri ise Orta Asiyanıñ sıcaqlarına. Biraz künler ötkesin, yetip keldik Uralğa, Orta Asiyağa. Birimizni töktiler Ural ormanlarına, birimizni ise Orta Asiyanıñ çöllerine. Sıcaqqa ve suvuqqa çıdamay, yaşqa-qartqa qaramay, açlıqtan, hastalıqtan qırıldı halqım, neslimen yoq boldı köpçülikler. Böyle eken taqdirimiz, sürgünlikte yaşadıq, asret bolıp Vatanımızğa. Ötti künler, yıllar, aylar, qaytıp keldik sevgili Vatanımızğa. Quçağını açıp, qabul etti bizni Qara deñiz, çöllerimiz, dağlarımız. Mında, Vatanımızda, Qırımda yaşadı bizni baba-dedelerimiz, Yaşaymız bizler mında Qırımda, bizni, yaşay bizni evlatlarımız, bu bizni Vatan Qırımımız. Önsün, össün evladımız, bu bizni Vatan. Başqa bizni başımızğa qaza-belâ kelmesin dep, bizler qartlar dua oqup yalvaramız Allağa. Asret bolıp Vatandan nice kişiler köz yumıp qaldılar çet ellerde. Güzel Vatanğa qısmet olıp qaytıp kelgenler yeteyik Vatanımıznıñ qadrine. Vatandaşlarım, bundan buyaqa bizlerni bir-birimizni qol tutuşayıq, bir yaqadan baş çıqarıp, Bizler bolğan, baş çıqarıp yaşayıq. Bizlerge bolğan fitnelerden, uyuştırmalardan, ters areketlerden kerekli qarşılıqlar körseteyik. Bu güzel Qırım bizniñ Vatan, baba yurtumız, ana toprağımız. Mında siñdi bizni kindik qanımız, mañlay terimiz. Canımdan bek sevemen men bu aziz toprağımnı, Quçağımnı açıp, yerge yatıp öbemen men onı. Так вот придумал просто. А это вы сами написали? Maşalla, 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 maşalla. А он целый defter mında köp. Maşalla. Mına mında bar. Кто я такой? Молодец. Кто я такой? Знаете, не знаете? И я не знаю. А вот soñunu oquyım ve Maşalla, какой стих. Я-то этот стих не слышала. Вот этот стих. Да.